Isithwa kumbe esehla ekupheleni kwenyanga yomqungu, amakhwenkwana amathandathu agqiba kwelokuba aqubhe kulo mngxunya ogrunjwe apha ugcwele ngamanzi. Omnye wabo warhaxwa. Ababezama ukumhlangula batsho bancama. Khona inja ndandihamba nayo yasekhaya. Ndandihamba nayo yangena nayo ngaphakathi. Sahamba njalo yajikeleza apha ekhona. Yentana lo yaphuma inja. Ndabe sengena khona ke kulaa ndawo apha inja ijikeleze khona. Ndafike ndathi mandingena ndamva ngenyawo. Usapho lukaSinethemba luthi ebenenhlonipho yaye bebeneminqweno ngaye. Bendilindele udoctor kuSinethemba. Ubethanda kakhulu uSinethemba ngumama. Ubemthanda kakhulu. Xa ndongumama apha kunyaka ophelile ngoFebruary bendibonga noSinethemba. Namhlanje nje banibona akurehabilitate ngapha akukho danger tape apha and sisimanga nesento bangoku le contract bengacompliance benjalo bayaqhubeka bayasebenza. Inkampani iziphikile izityholo zokuba ishiye inkwari ithe genge. I-signage board ibingekho njengoba ngisho ukuthi at the same time akuyona indawo yabantu, akuyona indawo kuyakona abantu, akuyona indawo ehlala abantu. It's 3 kilometers away from the community. Inkwenkwana eneminyaka eli-14 uSinethemba Magadla wafunyanwa seleswelekile kule nkwari. Abahlali nabalugcwabevu ngumsindo banemibuzo engaphendulekiyo kule nkampani yayisenza le nkwari. Bafuna ivalwe nanjengoko ibeka ubomi babantu emngciphekweni. Thule Joka kwindaba ze-SABC ndikwaHloma endlini eMatatiyela.